Yak swrang khe khukbo swrango haya da? Phaidi tabuk ang gudok khwlaigwna. Oro ang nahaka green matar, desi aluk, moso, muikhumu tei muya. Hinkhe tabuk ang obono clean khe suwi akuwi tabuk ang oro tamo tamo ri naidi. Iko piyaj rikha, som rikha, tabuk berma rinai. Berma riwi twi riwi boksawi rinai. Oh, bahai jip jip motomwi tongkha. Tabuk khe ang muya bai muikhumuno riwi risinai. Tabuk obono kaham khe ang muphunnai, aboni yagulo iko donia bakho riwi rikha, teibo se bahai motom sio. Oh, chini chamung aswk khe thogo, kebo bai sujakna kwrwi. Gudok munwi paikha, tabuk khe bwtwino sewi ang gudok deng sinai. Chini chamung bwswk se kothok haya da, mungsa bai sujaknani kwrwi. Norokbo chadi, buinobo charidi, chini chamungno teibo kuchuk karidi, thok sukha.